Sekedar bercumbur aiq di semangan. Apa mungkin bercumbur aiq semangan? Oh, Kak Junaidi kesel hidung, wararo hidung Sahrukan. Padahal hidung bingkak. Umpamanya, ya kan? Sinduk semangan sekali, nah, sekali nyiduk. Sekali nyiduk kena. Mauq pahala 12 kali khatam Quran. Nah, enggak nyiduk sekali, wah, enggak. Nyiduk gratis. Wah, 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 wah. Wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-Mukarram, guru kita semua, yaitu Guru Mukhtar, beserta guru-guru kita yang lain yang hadir di tempat ini, yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, yang sama-sama kita muliakan dan hormati. Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Sakra, ni batur tiang ni, laguq ni jaq hebat, jadi tukang kawin doang, laguq ndeqn bani bekawin malik. Lalu kedua mempelai yang sedang berbahagia, sedang jadi raja dan ratu pada malam hari ini. Dan insya Allah nanti awas akan ada gempa tektonik di sekitar daerah Dusun. Mudah-mudahan besok pagi akan terjadi hujan lebat. Singkatnya, hadirin hadirat, lebih khusus wali akad nikah beserta semua, apa namanya, keluarga mempelai laki dan perempuan yang saya hormati. Singkatnya, hadirin hadirat saksi akad nikah rahimakumullah. Puji syukur senantiasa kita limpahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, syukurillah. Santer aget pengantin niki ya. Merariq pas rapat bulan puasa. Hai dah, lemaq aja uli, beleq pahala lemaq kan. Karena saling pandang memandang saja di bulan puasa luar biasa pahalanya. Apalagi dia bengeh bebuka atau bengeh nyaur semaman lemaq luar biasa. Agak ceket kan. Anu apa, Dinda Ahmad Junaidi ya? Muhammad Junaidi, luar biasa. Jamaah kaum muslimin muslimat, jadi ini adalah sunnah. An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati, falaisa minni. Balik Nabi ni, ya. Jari wajib tegawe searan merariq no bagi orang yang sudah mampu. Lamun ndeq mampu, berembe? Puasa. Puasa, laun ndeq saq ngerame rase lain laun kan. Nah, puasa. Nah, lamun mampu, maraq Ahmad Junaidi segera kawin. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, no, fankihu. Merariq jelap. Nah, iya akhirnya no kan. Fankihu, merariq jelap. Nah, lamun ni para kelanjutan ayatnya Pak Kuah. Nah, lamun di mana Quran ini kan harus kita sampaikan. Fankihu, merariq jelap. Masna wa sulasa wa ruba, manik Allah. Itu kan suruh merariq sekeq. Dua yang memulai. Merariq jelap, dua, telu, empat. Manik Allah ini kan. Nah, lamun ndeq kawaq, baru tulak fawahidah. Baru tulak kau sekeq, lamun ndeq kawaq. Lamun ndeq kawaq, ngawaq di sini, lamun ndeq coba. Ya kan? Dong maraq misal mikesen salawan uli kelen, no, wi, apa, no? Kalah, wi, oh, kalah apa, ada, no? Kalah sandi teman bertempur apa, ada? Di teman, wi, wi, di teman coba, ngalahan. Nah, laguq aneh daripada ente wi, oh, araan sekeq lewat ulai Jawa, nggih. Aran jaq coba adi juluq lamun taker jaq, ya iya. Nah, maraq tiang jaq alhamdulillah 11 kali waktu tiang. Angka, macam mana benar. Alhamdulillah. Uli pelungguh jaq timan jaq sekeq sabar. Aran jaq enggak benar itu kan, sebab araq telu hak, apa namanya? Hak prerogatif Allah Subhanahu wa Taala itu telu. Pertama, umur tu. Ha, neneq pun kuasa no, nggih. Berarti malah jadi dokter, lamun enggak nggak umur juga tadam. Repot, ya, wes, jalan kali, nggih. Nah, artinya sampai begitu hak prerogatifnya Allah. Yang kedua, rezeki. Ndeq engkah, lalo meto jaq meh jage lain, lah kamu Kalimantan, Malaysia, Saudi, lah. Enggak ada engkah mau sekedar dia balik jage model, oh, enggak, anu, wah. Nah, yang ketiga, jodoh. Nggih. Nah, jadi jodoh niki tiba-tiba tesuruh siq Allah Taala telu, empat, laguq enggak sekeq, sabar. Nggih. Nah, laguq mangkin yang penting, Ahmad Junaidi, yang namanya kita sudah berkeluarga itu hebat. Selapuq amalan ibadah numpah nolin pahale bonoqan. Lamun tuah merariq, lamun dia merariq, dia sekat kesugih. Nggak bisa kita kaya. Ayo aja, lamun dengan bajang, ayo. Araq dengan sugih dengan bajang. Ini saya bikin harta, ini amaan. Dapat ya, nah. Nah, lamun merariq ya, tazawwaju, tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal. No. Baru merariq doang langsung tebing gunung kembar dua. Baru mulai, eh? Sekali dibayar senina, suruh umur tekawin. Ini kita gila. Suruh motor, suruh tulis, belanja lah, lengkap. Hebat. Itu kan cuma, tak usah lain-lain, tak lain-lain, gitu. Nah, karena lamun tuah araq senina deno, araq bendahara. Jadi bendahara dalam keluarga itu adalah senina. Sebab yang belum silaq. Ndeq puang kemain Kapolres atau kepala polisi sambil ketingkat kena. Sai sing paling takut? Ndeq presiden sing takut. Seninen sing paling sing takut. Tarang deh. Nah, jadi Pak termasuk yang belum hendak ya. Nah, iya benar julukan takwa. Takut istri itu tua. Iya betul bani merariq malik. Nah, jamaah sekalian, terutama sekali Ahmad Junaidi, nangis si jagat mati. Ndeq tenaga lantaran apa yang haram kemarin itu, la taqrabuz zina, ndeq kanggo rapet-rapet, ndeq kanggo boncengan, kaji berayut, nani halal selapuqn. Andi ndeq kanggo, andi ndeq sama bersedukan di junub, nani kalau dia lewat kebetan itu. Kanggo, kan? Karena sudah acara sakral tadi kabul itu sudah diserahkan secara totalitas. Boleh. Nah, maka itu, ndeq ke belo-belo dah ke pidato nani, lantaran dengan nani naru lalu berabah jago persiapan dengan kaji side nah, saq paling mering tangga nani side temui mah. Sedap lalu temui ni, udah kan? Ada nyerepet lalu nani tak kuat ada selesai. Nah, jadi ya begini di, lamun tuah merariq eno jaq selapuq numpah nulung tebeng tepahale siq Allah Taala. Tu si hebat. Laguq ingat, satu pesan Nabi, tazawwaju. Ai si anu baru kan, Kak Buah, khotbahnya. Wala tutalliqu. Seandai deka merariq, merariq kuat-kuat. Laguq dia tetanggo beseang. Wala tutalliqu. Dia tetanggo saling talak. Dia tetanggo beseang. Ini yang tidak boleh. Karena talak itu wala yuhibbuz zawati. Ia paling kemeri insya Allah Taala, syarat dengan beseang. Anak berombok jadi beseang. Iya. Nah, anak berombok jadi beseang. Nggak boleh kita saling mencelakakan itu, ya. Nah, itu yang paling di, apa, dibenci oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah orang yang suka bercerai. Nah, jadi Ahmad Junaidi, alhamdulillah, mangkin side sudah punya pasangan, maka peliharalah pasanganmu dengan muasyarah bil ma'ruf, dengan baik. Dan adik, siapa namanya? Dewi? Apa? Dewi Aprianti, side dendeq wah lalo ngaji, lalo jihad, dendeq. Cukup bebale ke surga side. Baiti jannati. Rumahmu adalah surgamu. Karena kalau kita perempuan, saya baca dalam kitab, apa namanya, Adabun Nisa, itu karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Sorga, apa, Tuhan itu seakan-akan, lah, seakan-akan. Bareng-barengan, lah, seakan-akan neneq kedue dengan ini noliq dunie ni suaminya. Kemudian, wajib taat, tunduk, patuh, bakti ojok semame, ndeq kanggo lain. Gugur kebaktiannya, ketaatannya kepada kedua orang tua kalau kita sudah punya suami. No, ye si hebat. Nah, lamun Ahmad Junaidi ini due dengan toaqan. Orang tuanya yang melahirkannya dengan orang tua mertua. Wajib berbakti kalau Ahmad Junaidi duaan. Nah, nie menyewase Dewi, due lah dengan toaqan. Cuma arti Nomor dua, dia kebaktian kita, ketaatan kita kepada orang tua, mengalahkan kepada suami kita. Karena itu, side harus betul-betul taat tunduk patuh kepada suami side. Nah, lantaran suami itu adalah ndeq kanggo, ndeq kanggo suruh suami tu. Sama seperti anak dengan orang tua. Anak kepada orang tua, surganya ada di bawah telapak kaki ibu. Umpamane jari Pak Kura, umpama Pak Kura. Bedoe inaq, masih sehat. Inaq, jagaang ke bayi ni bareng. Ya, ke kantor itu. Durhaka dia Pak Kura ini. Bayang. Atau dia kepala desa, umpama, atau bupati, apa dia jari, umpama. Udah suruh inaq amaq, amaq, bareh jagaang dait ke bangket, yang dateng bangket, yang dateng ayu bareh ke bangket. Durhaka itu bupati itu. Atau kepala desa itu. Kalau dia menyuruh orang tuanya, minta suruh. Kecuali lamun nie suruh dien. Dengan kan tunahan bayi dengan kan. Meriam maupun ada buku bayi, lamun nanti disuruh, ya boleh. Nah, begitu juga istri. Ninggal lu suruh suami. Ani lalu buruh tu, ani lalu berapa tu, tak boleh. Durhaka istri itu menyuruh suaminya. Iya. Karena kewajiban dia untuk mencari nafkah buat istri dan anaknya dan semuanya. Nah, ini yang belum darah beras, umpama, nggak belum keluar. Darah 94, sulanya sepia doang, gaji sia doang. Ah, lamun darah umpamanya. Karena apa? Kewajiban dia untuk mencari nafkah. Nah, lamun teman nyanyi dengan nina, wabat. Dicari, lu buruhnya, lalu jual empaq, lalu nenda kapul, lu nolong, dicari. Enggak, berkalian sekek dengan nina, nina tu. Antum gua selalu, antum gua selalu, nah, jadi si mertua nyentuh. Enggak, gua ni kamu, lu buruh ni kamu juga Joko ni tu, hebat. Begitu tu, paksa ke sini tu. Lalu berapa? Lalu, balik, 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 balik. Ngeraken, gawe. Nah, saya Ahmad Junaidi ni harus berbakti kepada suami. Nah, nani side numpah enem pelak pahale nani dia, ya. Dia menjajah pahale sabelek side. Ah, dia tu. Perempuan, perempuan ini bercumbu rayu, sekedar bercumbu rayu di suamen. Apa ini dia bercumbu rayu, suamen? Oh, Kak Junaidi, kesel hidung, wararo hidung Sahrukan. Padahal hidung belingkak. Umpamanya, ya kan? Pahalanya khairun minad dunya wa ma fiha. Nah, tadi. Beli dunia lengkap penjisin, masih belian pahala, Dewi bercumbu rayu kanca semame. No, iya. Barang. Nah, terus side, Ewi, bareh pokok, apa arane? Mele pahale nani kan ditanggung oleh umroh, ditanggung oleh haji, sulit nani. Tanjaq semame bareh. Kalu-alu side. Kak Junaidi ndeq kanggo nani bejulu. Buaq nyambut ada serabi. Pahala betanjaq itu sama dengan pahala orang pergi umroh 200 kali. Nah, ni nyerang ni lalu jual gabah, jual apa juga lalu umroh. Cukup umrah ni balik. Tanjaq semame kalu-alu, semakin pahala dengan 200 kali umroh. Rapet bulan puasa ni, rapet bulan puasa ni. Aja sanjaq lelah lalu tadarus tema. Sinduk semame sekali, muah, sekali nyiduk. Sekali nyiduk kena. Mauq pahala 12 kali khatam Quran. Nah, enggak nyiduk sekali, muah, enggak. Nyiduk gratis. Muah, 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 muah. Oke, gitu, kelele, toaq, impung. 12 kali tamat Quran. Ya kan? No, malik sekali tame simbut semame, simbut, simbut semame sekali tame, pahalanya seperti jumlah bulu suami kita pahalanya, dan dosanya seperti keleq bulu side Dewi, ie keleq dose tehapus siq Allah Taala. Lantaran besopoq simbut. Sekedar besopoq simbut doang. Nah, si hebat lamun dengan nine mele pahale. Lamun dengan mame janji sekecet pahale ni. Sekali nengah senine mah bale sekeq, ek sekeq. Kendung, girangan, demeng, buyung, balubal gitu. Yang balubal dia sebelum-belum kotor. Dia menyalahkan pahalanya. Laguq sekali kintur senian mauq balu 10, sekali kintur, kintur toaq, kintur kelelek, kintur sangkep, 10. Sekali side beseninan, mauq balu 100. Nah, 100. Nah, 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 nah. 1000. Nah, ya kan? Nah, terus sekali gaul seninan, begaul kance seninan sekali, taek sekali, mauq balu 1000. Due kali 2000, telu kali 3000, empat kali 4000, lime kali ite mati. Nah, laguq ulama mengatakan al harokah barokah. Jari ndeq sekali malengan 1000 ndeq. Sekali bergerak al harokah, sekali gerakan ye hitung 1000. Cet, 1000. Cet, 2000. Cet, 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 cet. 10.000. Nah, hebat. Jadi, maknanya sekali, Mas, sekali gerakan. Ini, milim kata kayaknya sekarang saja yang keren, Pak. Milim, tajam. Al-Quran. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ini Allah dalam Al-Quran. Jari ite mame ni tepiaqang senine leman awak sendiri. Mana dia? Yaitu tulang rusuk. Dia tulang rusuk, bawaq kelelek. Aku ni biologi, oh, mesti X opo, ni biologi. Oh, ni dengan toaq laeq, iye tue, iye tambun. Lamun kangke lepasan senggeteng, harus dengan saq lepas senggeteng no, iye kanggo bukaq. Betul apa betul orang tua ini? Lepas iye ilmu dengan toaq. Nah, meno masih dengan ini. Asal dengan ini no, tulang rusuk dengan mame. Karena itu, lamun mele tetep glowing, tetep enges, tetep montor, tetep glowing, tetep suduk kelelek semame. Karena di aura setiap orang itu, dia aura senyawa kecantikan manusia, terutama istri. Lamun kanggo kelelek dengan lain, harus kelelek semame. Itu kebalik, senine kelelek, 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 terus, terus. Nani, rasa merun manohara, rasa merun butoda, tunggil perenggi, tunggil perenggi. Ada tukang baik kali Rexona tiang. Kelelek, itu orang dalam kelelek. Tetep ngeloreng terus rumah. Ini gawe diri, sudah ada di gawe kalau ngelah berapa ndak meong. Ya kan? Nah, demikian kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.